Jürgen, esmalt hakatuseks tavapärane küsimus, mis on võistkonna tervislik olukord, kas kõik mehed on homseks mänguks saadaval valmis ja valikus? Jaa, selles mõttes, et võibolla viimaste mängudega oleme tagasi saanud ka liigaga võrreldes siin Milleri, Hussari, kes olid haigusega väljas, et nüüd on paranenud. Et endiselt võibolla mängijad, kes on tagasi tulnud, kui me mõtleme võibolla Alliku peale, et nad on küll valikus olemas, pole päris 100% terved, pole 90 minuti mehed, aga positiivne on see, et meil see valik on selles mõttes nüüd ikkagi suur, et põhimõtteliselt kõik on mängu valmis lihtsalt. Päris 90 minuti vormis kõik ei ole. Aga kas see tähendab, et sul on nagu nüüd koosseisu osas, homse koosseisu osas selliseid peamurmiskohti ka? Või valib nagu ikkagi ise see meeskond ennast praegu? Kuidas, et valid? Või nagu meeskond mängijad oma senise esitustega on ennast ise sinna põhikoosseisu juba niivõrd paika pandud, et sul nagu peamurmiskohti väga ei ole? Ei, eks ikka peamurmiskohti on, aga nagu ma ütlesin, siis natukene seab meile võibolla piirangud, et mängijate see lihtsalt valmidus mängida 90 minutit, et päris palju valikuid võibolla peame tegema sellest lähtuvalt. Kuidas sa seda homset mängu või mis nagu ülesandega homsele mängule te lähete? Kas teil nagu on praegu edasipääsu mõtted ka näiteks kuskil olemas või on see ainult üks konkreetne 90 minutit, mida te vaatate? Ei, pigem ikkagi võtame mäng mängult, et selge on see, et me ette mõelda hetkel pole mõtet ja me teame, et homme ei tule kindlasti kerge mäng, et seal koha peal ma nägin, kui palju mängijad pidid endast nagu väljakule jätma, et seal see punktki kätte saada, nii et selles mõttes me valmistume ikkagi väga, väga tugevaks mänguks, kus kogu meeskonnalt on vaja, ma arvan, maksimaalset pingutust, sest me oleme näinud, et siin sellel tasemel mängudes kõik kergemad sellised uinumised ja lohakused karistatakse. Hüpoteetiline olukord. Homse mängu, ütleme 15 minutine lõppu, seis on viigis, mõlemad võistkonnad täie rivistusega, et punasid kaarte pole olnud. Kas sel hetkel Flora homme võtab riske, et püüda võitu? Pigem võtab. Et loomulikult peame ju nägema, et kuidas jõudude vahekord on, et kas meil on jõudu võiduks ja nii edasi, et või mäng on pigem selline, et peame olema viigiga rahul, aga kui on selles mõttes selline võrdsete heitlus nagu tookord, siis me ikkagi mõtleme võidule. See tähendab, et ikka mõtled edasi pääsule ka, jah? Kui lõpuks on seis soodne, siis loomulikult, et mõtlen siis, et me mängime punktide peale, mis aitavad meid lõpuks võibolla edasi, et selles mõttes, et lõpuks palju meil neid punkte kokku tuleb ja mis me selle saame, seda näitab siis, kui on need mängud peetud, aga esmalt me mõtleme oma sooritusele, mis võiksid aidata meid punktidele ja siis vaatame, mida need punktid meil aitavad. Kõik kaasarvatud sa ise ja kogu Eesti jalgpall on tõdenud selle Flora Eurohooa jooksul, et te pole kordagi latjalt läbi jooksnud. Kõik 11 mängu on sooritus olnud vähemalt korralik või hea, sageli väga hea. Kui sa nüüd vaatad sellele nüüd juba vist 4 kuud või 5 kuud tagasi, et mis ikkagi on see kõige selline üldisem põhjus, mille toel te olete suutnud selle nivoo saavutada? No ma arvan, et lõpuks, kui kõik mängud ikkagi mängida sellisel korralikul tasemel, et see viitab ka lõpuks, ma arvan, mängijate juba heale tasemele selles nagu seltskonnas, kellega me mängime, et pluss oleme suutnud, ma arvan, hästi kinni pidada võibolla oma mängust, aru saada, kus on vastaste sellised nõrkused ja tugevused ja selle vahel sellise hea tasakaalu, ma arvan, leida, et mitme asja, ma arvan koos maja. Jürgen, et mida need kaks nädalat tagasi toimunud mängust kaasavate homseks, et mis need sellised positiivsed nüansid olid,
mida nüüd on vaja korrata ja mis need samasugused puudujäägid olid, mida on vaja likvideerida? Jah, nagu ma ütlesin, et sellel tasemel kaitses kasutatakse ikkagi eksimused kiiresti ära ja eks nende parandamine ei ole lihtne, et seda ei tee ühe-kahe nädalaga, et sellel tasemel järjest paremini mängida, on vaja mängida neid mänge just sellel tasemel, et need toovad meie vead esile ja ainult nende mängude abil me saame oma taset tõsta, et selles mõttes proovime iga mäng oma eelmise mängu eksimusi vältida, neid parandada, et loomulikult see ei ole kiire protsess, et ei ole nii, et eelmine mäng tegime mingid vead, nüüd vaatame videot ja järgmine kord saame öelda, et näeme eelmine kord rääkisime sellest, et see ei käi lihtsalt nii kiiresti, et see võtab aega. Ja, aga positiivse poole pealt kindlasti see, et me suutsime, ma arvan, tekitada päris palju võimalusi lüüa väga, ma arvan, korralikud välja mängitud väravad, et see kindlasti, et me suutsime võib-olla oma sellist mängu mängides leida need augud vastase kaitseliinis. Pärast Partisani mängu ütles, et ikka see gruppiturniir on teine asi, kui eelringid olid, et kas nüüd pärast seda viigilist tulemust tunned ka, et see meeskonna enesekindlus ja nende alagruppiturniiri tunnetus on nagu parem, et oleme ikkagi, olete nagu kohal ja tunnete, et olete nii-öelda õiges kohas, jah? Jaa, kindlasti, et ta annab, kuigi ma ei usu, et meil enne kuidagi enesekindlusega võib-olla probleeme oli, et lihtsalt tase oligi väga, väga kõrge siin, et aga kindlasti see viik selles mõttes andis võib-olla ütleme kindlust lihtsalt, et me oleme võimelised mängima sellel tasemel, et ja samamoodi need mängud on ka lihtsalt jah välja toon need kohad, kus me peame natukene võib-olla juurde panema, et Märten, peatreener just ütles, et mängijate tase on tõusnud selle kogu eurohooaja käigus ja see eurohooaja on tõestanud, et Flora mängijate tase on tõusnud. Kuidas sa ise tunned, et mille poolest sa oled praegu parem jalgpallur kui enne esimest mängu nende Malta klubi Hiberniansiga? No, mille poolest parem? Ma arvan, et ütleme, oskused on ikkagi samad, aga oli see kogemus mängida, ütleme, sellel tempol, sellel tasemel näha ära, mis nagu meeskonda aitab, mis nagu olukorrad siis maksavad nagu kätte, et just see kogemus ja nagu enesekindlus, et me meeskonna nagu suudame mängida sellel tasemel, et seda nagu on juurde tulnud ja noh, lõpuks ongi harjud kiiremini selle tempoga ära, et kui sa mängid nädalasse neid mänge, et võtad kiiremini otsuseid vastu, tunned mingid olukorrad kiiremini ära, et ma arvan, et midagi sellist teha. Selle viimase poole aasta jooksul sa oled Flora ridades, on ju Malta, Poola, Küpros, Iirimaa, Serbia, Belgia klubidega vastamise olnud. Sa oled koondises erinevate teiste riikide koondistega mänginud. Mida sa ärased, noh, väga eripalgelised, rahvusvahelised sportlikud kontaktid sulle nagu, noh, tähendavad, mida nad sulle annavad? Nagu isiklus plaanis või sportlasena? Või... Sportlasena ikka, jah, ma mõtlen. Et, noh, võid isiklus plaanis ka öelda, et see oleks ka huvitav. Mis ta annab? Annabki kogemust, ütleme, erinevate nagu riikide ja nüüd, kultuuride vastu mängida, et ega kõik nagu ei mängi samamoodi päris ja noh, erinevad tasemed ka muidugi, et võib-olla kui ütleme enne seda hooaega see tunnetus ei olnud nagu nii hea, et kui ütleme, mis tasemel on siis Malta klubi või Serbia klubi või Belgia klubi, et siis nüüd on nagu see arusaam nagu palju, palju parem ja on nagu teada, mida ütleme oodata. Ja kas see kõik on kasvatanud ka sinu isiklike ambitsioone jalgpalluri karjääri silmas pidades? Jah, ma arvan küll, et eks need ambitsioonid on olnud kogu aeg kõrged, ma arvan, ja see annab nagu motivatsiooni juurde, et kui sellisel tasemel mängida, jah.
Märten, te ei ole sellist hooaega enne mänginud nagu praegu on, et nagu tiitli peale kodus ja siis Euroopa sarjas ka ja samas noh, nagu seda vaibi on ju kõvasti tulnud sel aastal ja vaimu, et tunned sa ka, et meeskond on kuidagi nagu teistmoodi valmisolekus või teistmoodi häälestatuses siin kuskil novembrikuus või hooaja lõpus, kus kõik noh, muidu on väsind ja et saaks juba kuidagi Dubaisse? Ei, muidugi, et ütleme, jah, et eelmised aastad novembris ei olnud euromänge nagu ja olime nagu harjunud seda ühes rütmis mängima Premium liigat ja kes noh, vähesed ka koondisi, aga jah, ütleme, see, meil ei ole aega mõelda selle väsimuse peale, et ise me oleme selle nagu endale teeninud need ütleme sellise graafiku ja palju mänge, et ma arvan, et me naudime seda ja meeskond nagu selles mõttes keskendumise mõttes meeskonna ei tee teistmoodi kui ütleme eelmised aastad, et samamoodi lähme vingestatult ja keskendunult mängima neid mänge ja väsinud me kindlasti ei ole, et nagu ütlesin, ei ole aega olla väsinud. Mainis ka seda väsimustust, et pole aega olla väsinud, et samas kui palju näiteks kaasust aitab see, et kaks mängu nädalat, sa oledki selles rütmis kogu aeg sees, et kas see nii-öelda kuidagi vaimselt on selle võrras nagu kuidagi lihtsam ka, et ei teki seda sellest puhkemomenti võib-olla, et sa oledki kogu aeg selles nii-öelda pinge seisundis, et see aitab see nii-öelda väsimust üle olla. Jaa, kindlasti see rütm aitab kaasa sporti selle, et noh, ütleme üle 3-4 päeva mängida neid mänge, et see harjumus ja ütleme need liigutused ja kõik on nagu sees, et lihtsalt taastumine võib kiire olema ja trennides ütleme palju ei jõua harjutada neid erinevaid taktikas asju, et ütleme seda teooriat on nagu rohkem ja peab õppima ka niimoodi toime tulema ja kui teil rohkem küsimus, okei, siin on veel Kris. Märten, eelmises mängus saite esimesed väravad ja esimese punkti kätte. Kas see aitab kuidagi omseks mänguks kuidagi võib-olla lihtsamalt valmistuda? On see meeskonnas kuidagi sellist emotsiooni natukene veel kõrgemaks tõstnud? Enesekindlust andis kindlasti, et me selle punkti nagu kätte saime. Et see oli, ütleme, miinimum eesmärk sellest eelmisest mängust. Et kindlasti jahime seda võitu ja mängu lõpuni ja kogu mäng, et ja emotsioon on kogu aeg ütleme sama olnud, et kindlasti ütleme positiivsem on ta kindlasti, kui oleks kaotuse korral olnud. Ja. On sul veel küsimusi? Kui rohkem küsimusi ei ole, suur tänu, et tulite. Aitäh! Kohtame homme!